Hvað í gangi hérna? Hvað að gerast í skóginum í dag? Ég heiti Gluggagægi og ég á heima í kofanum hér sem í skóginum. En ég alltaf að fylgjast með hvort eitthvað spennandi sé. Nei, hver að koma þarna? Ó, hver svona hrættur? Ó, nei, héraskinn, vinur minn, hvað það? Veiðimaður alltaf skjóta þig. Komdu bara, af því að ég vinur þinn. Já, ég vinur þinn. Komdu inn, héraskinn, komdu inn. Og svo skulum við kíkja. Sérðu. Kannski hann hérna? Sérðu? Nei, kannski hérna hérna? Nei, ég frum. Nei, kannski hérna. Hérna. Ó, meitt uppi. Ó, nei, hvað meitt maður? Ég sé hann ekki. Ó, ég nú veit ég. Þú ert að fara breytast í hann. Ég sé hann ekki. Bam, bam. Ég heyri það. Víðmaður, hann að koma. Og hvað er, ó, nei, víðmaðurinn komin. Víðmaður, hvað í gangi? Ég að veiða. Ertu að veiða? Ég nefnilega veiðmaður. Og núna ég að elta héra. Já, ég elta héra. Og ég að það sem ég segja þig. Ég að skjóta. Segjum bara við að það sé að skjóta. Hvað segir þið? Ertu að veiða héra? Hvernig gengur það? Það gengur ekkert rosalega vel. Hann svo flinkur að fela sig. Og hann hleypur út alla hagana, alveg. Já. Er hann eitthvað búinn að hlaupa hagan þinn? Hvað sagði þið? Hérinn. Er hann búinn að hlaupa hagan þinn? Að hlaupa hagan minn? Já. Nei. Ég mun ekki til þess. Ég er bara ekkert hér að skott. Og nú skalt þú bara hafa þig á brott, veiðimaður, þegar ég upptekinn og ég konar hans í kringum jólatrénu. Fæ ekki einu sinni kaff og kleinu og smá hérna. Komdu aftur á morgun. Falskan hérna. Svíkin hérna. Nei, ég bara með grjónagraut. Þetta uppáhaldi hjá mér. En veistu það? Já. Komdu á morgun, þá skal ég vera með kaffi handa þér. Nú verður einhver að... Ok. Farað bara... Jæja, hvar ertu hérast? Ertu að skjóta krakka með það maður? Nei, en ég mun leita hátt og látt og vinstri og hægri. Já, vinstri og hægri. Já, ég mun líst vel að það. Bless. Veiðum að það erum slettur. Ég held að það er farin. Héraskinn, komdu, hann farin. Já, ertu sanna. Æ, komdu alveg upp, já. Nei, hann er farin. Alveg farin. Krakkar, sjáu þér. Er hann ekki örglega farin? Hann er farin. Ég sagði hann bara að gera svona. Já. Hafa skaltu sig á brott. Já, og veiðum aðurum bara burt, ekki? Og engan hér.